media budung han ke chahang alam thege la pula peni dak lo lang so long sariali long घटना के भो alam se nili ke tham ek jipu alam ma la son lo google pay alang litum bahani ri smartphone wang lo nili long poisa cash nang pitha pulo amasi nili pidun lo aku alang online nang sen po online nang sen lo online ta arki dolo arki ta do payment lo asita theu amasi cash poisa bang nili pidun det lo cash poisa pidun det pen au smartphone dam joilo amat google pay long check lo lang lo awe det amasi nili bang api lang thulo chiri thulo chelong dun lo amasi nili long det ma pusi nili chematha office sami kali aku laputa rang sangolong ta en lo suri si laputa lason lo aputa lason lo rong hang sangolong ta aku dulang mane nila hatum bang na chetong ne det lo amasi nili pini la solam thei pacheni alam thei bang lapulo karbi anglong mate dipu dak lo lang solong pen la so homoi sa ke do bang anu tinta awareness do nei chere chat nei pusi nili la so hin pen nili hin pen pacheni don lo nili phowe ka bang si nili media hoi pen pacheni ik lo la si media korti than nili chupasi pini ni media phan pachini ek lo nili hin pen la si raratum mane ke chere chai phase nili hin pen pachini dun lo asolam thai bang athima ali tum kiduk det arat sai de la si asasa vet jong se dil tum phan na scam lo pote ili tum ko ani ning ke oi kiduk ini li samila son thak pini la suni kam ki khuti chot tagelang pini tension an ton an sami cholong le pen la ngilien pen ning duk lo la pen ke aku kar biara doan sami chere chat nangji puse nilien pen pachini dun lo la si automatum arta kona li automatum arta ke nili ke chidam ke inur bang ke ningkan tharok 17 ningkan tharok pulo ko ko lek la pen ke ningkan retroxy inur bang ningkan circle 19 inur bang 17 inur bang 19 nalo jo inut reng ma asu inut karbio su te la tum la bahani len ma mane kon anu ka preka no mat ke nili tum bang ke bahani wet si theklong sita me la tum agrup the obon athema arjulong u ko mane auto driver onda na khanu bang do la pen ke ko mane han sen po paisa le directik la son si mane khobor long u la si non di pulong jum plub lo la so homoi sa la so kes la si anu tim same ke chere pasi nilien be same tuning rilo pasi ni dom do si nili ke provek ajo ini si rar fan kacing hona ajo ini nilin tase pacheni dun pemelo la salam the bang ahok alam si nili ki pulo la si approve ta theklong lo nili media to mata paklang lo la si media to sami chini lo la si nili phan non nang abdu sabe nili ahok alam si ke thanun lo la pan lo alam ke